Eitt sinn átti ég mér stóra drauma. Að ferðast heima og geima. Berjast við elda. Skora mörk. Allt var mögulegt. En þegar við urðum að yfirgefa heimilið okkar, breyttist allt. Og ég gleymdi hvernig var að láta sig dreyma. En smátt og smátt fóru hlutirnir að breytast. Fjölskylda mín fékk að borða og ég fékk hreint vatn og fórum að finna fyrir öryggi. Upplifa að við ættum okkur sama stað. Og tilveru rétt. Það eru nefnilega litlu hlutinir sem hjálpa manni að dreyma aftur.